Rayi-Rayi ndinanto yam itsiba indonga zivaleke. Rayi-Rayi ndinamntu wam unemilenze emithathu kodwa akahambi ngayo. Qhash-Qash ndinabantu bam abaqale bafike endaweni ndingekafiki. Mhlawumbi ukhe uzibuze ukuba yintoni Orayi-Rayi. Abanye abantu baye bathi ngamaqhina okanye Oqash-Qash. Xa kuphela olushicilelo uza kube uyazi ukuba amaqhina akhiwa njani. Uza kube uyazi ukuba zeziphi iindidi zamaqhina kwaye ndiza kunika novavanyo ekupheleni koshicilelo. Kweku mandizibulisele kwakhona kuni ma-Afrika mahle. Ndinamkele kwikhasi lethu elithi Funda Rhoqo. Kolu shicilelo ndiniphethele amaqhina. Xa kudlalwa amaqhina kuye kusetyenziswe amazwi ayimvula mlomo athi Qhash-Qash okanye Rayi-Rayi. La mazwi ke alandelwa sisivakalisi esiqulethe elona qhina kufuneke lisonjululwe. Emva kweso sivakalisi kulandela impendulo esenokuba ligama elinye okanye ibe libinzana. Umzekelo, Rayi-Rayi ndinanto yam itsiba indonga zivaleke. Leyo ke sithi yinaliti. Rayi-Rayi ndinamntu wam unemilenze emithathu kodwa akahambi ngayo. Leyo sithi yimbiza. Qhash-Qash ndinabantu bam baqale bafike endaweni ndingekafiki. Lawo ke ngamehlo. Sineendidi ezintlanu zamaqhina esinazo. Sinawo amaqhina angamalungu omzimba. Sinawo amaqhina angezilwanyana zasekhaya. Sibe nawo amaqhina angezilwanyana zasendle. Ukanti siphinde sibe nawo amaqhina amalunga nezixhobo zasekhaya. Okokugqibela sibe namaqhina enziwe malunga nezinto zendalo. Kungawe ke eMafrika nalo uvavanyo lwakho. Ndiza kuthi ndikunike amaqhina amahlanu. Ndikunike imizuzwana nje elishumi ucinge impendulo yeqhina ngalinye. Nali iqhina lokuqala. Qhash-Qash ndinabantu bam banxibe impahla ezimhlophe bathwele iqhiya ezibomvu. Rayi-Rayi ndinamntu wam akoneli udla ikroka. Rayi-Rayi ndinamlambo wam ungasoze utshe nokuba sekubalele kangakanani na. Qhash-Qash ndinanto yam ethi jikelele ngqu. Rayi-Rayi ndinanto yam iphatha iphethwe. Lawo ke ibingamaqhina kwakunye nemizekelo uyiphethelwe ngokuzingca ngumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Ukuba akhona amanye amaqhina owaziyo okanye endiwashiyeleleyo, qinisekisa uwabhala apha ngezantsi kule ndawo yokuhlomla. Ukuba ulonwabele olushicilelo, qinisekisa into yokuba ucofa ulike nosubscribe, uthande uze uzibophelele kwikhasi lethu. Ukwenzela into yokuba xa siphinda sikhupha ushicilelo olunje ube nako ukulibona. Enkosi.